Och vun eiser Säit aus e Wuert vu Merci un de Kolleeg Yves Cruchten als Rapporteur. D'adr wäert och dëse Projet stëmmen, esou wéi mer an der Kommissioun och de Rapport matgestëmmt hunn. Mä just eppes, wat mer wëllen hei ze bedenke ginn, dat ass den Artikel 2 vun dësem Gesetz, deen am Fong seet, datt exceptionnellement kann de Gemengerot Poste kreéieren, hautement spécialisé steet am Gesetz, wou een net brauch zwou vun deenen dräi offizielle Sproochen hei am Land ze kennen. A wann de Posten zweemol ausgeschriwwen ass, Da kann een och drop eriwwergoe bei enger drëtter Ausschreiwung, fir eng Persoun ze huelen, déi nëmmen eng vun deenen dräi Sprooche schwätzt, also net onbedéngt misst Lëtzebuergesch schwätzen, fir dee Poste bäi der Gemeng ze kréien. Quitte datt et hei déi drëtten Ausschreiwung dann ass, iwwer déi mer diskutéieren, stellt dach awer d'Fro sech hei, déi ech dem Här Minister wëll stellen, Madame Presidentin, U wat fir eng Posten ass hei geduet, déi en, well dat extra muss hei an d'Gesetz kommen, datt ee muss héich spezialiséiert Leit, wat fir eng sinn dat, déi ee mengt net hei am Land ze fannen, déi d'Lëtzebuergesch kënnte schwätzen, datt een dat extra hei an e Gesetz aschreift, fir déi Méiglechkeet ze schafen. Et ass e bësse verwonnerlech, datt et esou Posten bei Gemenge solle ginn, wou een hei am Land dat net kinnt fannen, soudatt een dat extra, déi Méiglechkeet am Gesetz virgesäit. Domadden hu mer effektiv e Problem. Wéi gesot, mer stëmmen awer d'Gesetz. Wéi wäit dat dat ka féieren, an dass dat, wou mer drop zréck wëlle féieren, dat ass, wa mer kucken, wéi et elo beim Luxtram ass. Beim Luxtram huet mäi Frënd Fernand Kartheiser eng Fro gestallt, wéi et méiglech ass, datt do am Fong Franséischt als d'Haaptsprooch benotzt muss ginn. An d'Poste ginn och esou ausgeschriwwen, obschonn dat Luxtram 50 Prozent Staat a 50 Prozent Gemengen ass. Lo kréie mer dann zréckgeschriwwen, ma dat wier zréckbehale gi well dat als operationell Sprooch Franséisch, well dat ebe mat de Mataarbechter, mat der Sécherheet, mat de Programmen, mat de Bestëmmungen ze dinn hätten, déi wieren op Franséisch a fir de gudden Oflaf vun dovunnen ze sécheren, wier dann eben d'franséisch Sprooch als operationell Sprooch zeréckbehale ginn. An et ass och esou ausgeschriwwen ginn, dee Posten, also datt ee muss Franséisch kënne fir beim Tram ze fueren, an et kann een och Lëtzebuergesch schwätzen, mee et muss ee Franséisch schwätzen. An ech fannen, datt dat extrem wäit geet. Da stellen ech mer d'Fro, Wéi ass et dann, wéi ass et dann bäi der Eisebunn? Do, oh, muss, oh, ginn, gëtt am, gëtt am, gëtt, schreift d'Eisebunn Posten, Här Minister Bausch, aus, wou dra steet, et muss ee Franséisch kënnen an et brauch een net Lëtzebuergesch ze kennen. Dat giff ech awer mol gäre gesinn. Ma esou, esou sinn d'Posten awer beim Tram ausgeschriwwen ginn, et ass gesot, et muss ee Franséisch schwätzen an et kann een och nach derbäi Lëtzebuergesch schwätzen. Do gesäit e wéi wäit dat geet an et gesäit een och, Här President, Madame Presidentin, wéi eescht datt et der Regierung mat der Lëtzebuerger Sprooch gemengt ass, wann hei e staatlech Gemengenservice lo als éischt Sprooch Franséisch muss geschwat ginn an datt een eventuell och nach kann Lëtzebuergesch schwätzen. Mir hate proposéiert, datt een hätt kinnte kucken, Leit vum Härebierg, wou mir jo Problemer hu fir déi Leit placéiert ze kréien, wa se do hunn, an déi sollte jo an den öffentlichen Déngscht kommen, wann een déi beim Luxtram ageschwat hätt, déi hätte sécherlech och déi Kompetenze gehat an hätten och sécherlech Lëtzebuergesch geschwat, dann hätte mer déi Pla a mer hätten och doudsécher ënnert deenen 20.000 Leit, déi hei am Land nach eng Plaz sichen, an et kommen all Dag nei Leit op de Moart, Leit fonnt, déi e Lëtzebuergesch geschwat haten, déi och genuch Franséisch kannt hätten, fir dat do. Mä um den Tram muss een also elo fir d'éischt Franséisch schwätzen, dat muss een, a wann ee Lëtzebuergesch schwätzt, dann ass et keng Schikan, da kann een dat derbäi hunn. Do gesäit een, an duerfir hu mer e Problem domat, datt hei systematesch och elo versicht gëtt, an den öffentleche Verwaltungen d'Lëtzebuerger Sprooch auszeklénken. An duerfir hu mer och eise Problem mam Artikel 2. datt do kinnt en Abus bedriwwe ginn, datt dann ebe Posten, je nodeem wéi se ausgeschriwwe ginn, déi éischt an déi zweete Kéier net vun engem besat ginn, deen d'Lëtzebuerger Sprooch kënnt, an datt dann eben eng drëtte Kéier ausgesat gëtt, datt dann een dee Poste kritt, deen d'Lëtzebuerger Sprooch net kennt. Dat ass signifikativ fir dës Regierung, déi no bausse wëllt ëmmer dokumentéieren, se giff sech fir d'Lëtzebuerger Sprooch asetzen, mee systematesch, sou war et beim Nationalitéitegesetz, sou ass et an der Éducation précoce, sou ass et beim Tram, an elo fäerte mer, geet et och bei de Gemengen esou, datt iwwer dee Wee Leit an d'Fonction publique an hei an d'Land op Posten agestallt ginn, déi net méi brauche Lëtzebuergesch ze schwätzen.